Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа ӑмӑрту иртрӗ. Старта сывлӑх енчен хавшакраххисем тӑчӗҫ. Вӗсем хӑйсем хушшинче Раҫҫей шайӗнче кам тупӑшассине палӑртрӗҫ. Анна Рыбалкина тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва 5 ҫул хутшӑнать. Халӗ ун Раҫҫейре те хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме шанӑҫ пур. Вӑл паян тетре ывӑтса пӗрремӗш тухрӗ. Анна пӗр спорт тӗсне ҫеҫ суйламан. Чупас енӗпе те ҫитӗнӳсем пур ун. Спортпа эпӗ 5-мӗш класранах туслӑ. Манӑн ҫӳллӗ результат вӑл 1500 метров. Эпӗ ӑна 6 минут хушшинче чупса тухнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем 10 ҫул ытла ӗнтӗ чупмалли ярӑм ҫине тӑраҫҫӗ. Сусӑррисем хушшинче ҫулталӑкне 2 хутчен вӑйлӑраххисене палӑртаҫҫӗ. 60 метр, 200 метр чупасси, йӗтре ывӑтасси, тупӑшу ҫак спорт тӗсӗсене пӗрлештерет. Инвалидсем хушшинче пирӗн кам алӑ-ури ҫук спортсменсем тата куҫ курман спортсменсем участвовать. Ку соревновани пирӗн кашни ҫул иртсе пырать. Эпир ку соревновани хыҫҫӑн самый вӑйлӑ спортсменсене пуҫтарса Раҫҫей соревнованине хутшӑнма каятпӑр. Раҫҫей соревнованинче кам лайӑх выступать тунисене вара пирӗн спортсменсем стипенди илеҫҫӗ, вӗсем хӑйсем вӗренме кӗнӗшне пулӑшаҫҫӗ. Кунта пухӑннисенчен хӑшӗсем кӑмӑла ҫӗклеме ҫеҫ спортпа туслашаҫҫӗ пулсан, теприсем пысӑк ҫитӗнӳпе те палӑраҫҫӗ. Олимп вӑййисенче малти вырӑнсене йышӑннӑ Елена Ивановӑпа Анна Сорокинӑн спортри ҫитӗнӗвӗсем шӑпах ҫак ӑмӑртуран пуҫланнӑ.